Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Kudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khol, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghafar, ya Qahhar, ya Wahab, ya Razzaq, ya Fatah, ya Alif, ya Qawwid, ya Basir, ya Qawwid, ya Rafi, ya Mu'iz, ya Muzil, ya Sami, ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Qabir, ya Halim, ya Azim, ya Ghafur, ya Syakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Mutib, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Rakib, ya Mujib, ya Wasi, ya Hakim, ya Wadud, ya Wajib, ya Baid, ya Syahid, ya Wakil, ya Kowi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Musi, ya Mudi, ya Muid, ya Mudi, ya Mumid, ya Hayu, ya Koyum, ya Wajib, ya Majid, ya Wahid, ya Sumat, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqadim, ya Muahid, ya Awal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Bar, ya Tawad, ya Muntakim, ya Afu, ya Rohu, ya Ahad, ya Malikal Mulk, ya Zalzul Jalali wal Ikram, ya Mursyid, ya Jami, ya Qawi, ya Mubin, ya Mani, ya Dor, ya Nafi, ya Nur, ya Hadi, ya Badi, ya Baki, ya Wali, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.